Sɔ gedegelige, ga menɔa sɔ nu sɔ ɖua gbe o. Ago. I welcome you once again to this wonderful episode and in today's episode we will be looking at some Ewe names and their appellation. Please stay tuned. Medo woe zɔ nɔ nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla va egbe ƒe wɔna dzi eye egbea míalé ŋku ɖe eŋenukɔa ewo aɖewo kple ale si woƒoa wo ɖo. Eye nukɔ gbãtɔ si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye kuɖuga. Kuɖuga. Woƒoa nukɔ kuɖuga ɖo be kuɖuga meɖi ƒo o, wòbe ame ko yeaɖu. Kuɖuga meɖi ƒo o, wòbe ame ko yeaɖu. Nukɔ evelia. Nukɔ evelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye kutɔ eye woƒoa nukɔ sia ɖo be kutɔ meyɔa mo o, kutɔ meyɔa mo o. Ɖo nukomo alo ɖo avimo woadzɔ ga na wò. Ɖo nukomo alo avimo be woadzɔ ga na wò. Eye nukɔ etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖo le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me eyae nye lã dzeŋgɔ. Woƒoa nukɔ sia ɖo be lã dzeŋgɔ menoa tsi bublu o. Lã dzeŋgɔ menoa tsi bublu o. Nukɔ enelia si nu míalé ŋku ɖo eyae nye nukpeta alo nukpeta, nukpeta, nukpeta ehɛ nukpeta. Woƒoa nukɔ sia ɖo be nukpeta menɔa abɔ o. Nukpeta menɔa abɔ o. Nu si nèkɔ ɖe tawò le wò kpem la menye abɔe tsɔ ge o. Ke nukɔ atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye nyaletasi. Nyaletasi. Woƒoa nukɔ sia ɖo be nyaletasi ta do ʋɔ ɖe enu. Nyaletasi ta do ʋɔ ɖe enu. Ke nukɔ adelia si míalé ŋku ɖe enu le egbea ƒe akpa dzia eyae nye nyadɔ. Nyadɔ. Woƒoa nukɔ sia ɖo be nyadɔ menya hena o. Nyadɔ menya hena o. Ame aɖewo doe ehehe zu dɔ. Ame aɖewo doe ehehe zu dɔ. Nyadɔ menya hena o. Ame aɖewo doe ehehe zu dɔ. Ke nukɔ adrelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye sabla. Sabla. Woƒoa nukɔ sia ɖo be sabla gabla. Ga menɔa sɔ nu sɔ ɖua gbe o. Sabla gabla. Ga menɔa sɔ ƒe nu sɔ ɖua gbe o. Eye nukɔ enyilia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye senyo. Senyo. Woƒoa nukɔ senyo ɖo be senyo edzɔ amegãwo wobe ɖe yewonyo. Senyo edzɔ amegãwo wobe ɖe yewonyo. Ke nukɔ asiekelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye sevɔ. Woƒoa nukɔ sevɔ ɖo be sevɔ edzɔ ame wòbe anatɔwoe woe. Sevɔ edzɔ ame wòbe anatɔwoe woe. Ke nukɔ ewolia si nenye mamlɛtɔ si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye sɔ. Sɔ. Woƒoa nukɔ sia ɖo be sɔ gedegelige. Ga menɔa sɔ nu sɔ ɖua gbe o. Sɔ gedegelige. Ga menɔa sɔ nu sɔ ɖua gbe o. Akpe eyawoe nye nukɔ siwo nu míalé ŋku ɖo le egbea. Eye kɔsiɖa yi gbɔna la magahe nukɔ bubuwo kɔ vɛ na mi. Nenema ke mahe lododo kpeɖikpeɖi aɖewo hã kɔkɔ vɛ. Eya ta meɖe kuku na subscribe eye nàma videoa kple ame geɖewo. Ne videoa do dze dzi edzɔ dzi na wò la, ŋlɔ nu ɖe comment section nam. Nàŋlɔe nam be makpɔe anya be edo dzidzɔ na wò. Ke enya ame si nukɔ nèsea, nukɔ nyee nye Efo Kɔdzo. Eyi zãa.